Haino hai Tripura hasteni Tiprajak brirongni tong halok tong sitra tong boyar hamia kawi phechauka sini koktibini koktumao koktumarok ongkha 48 koram sorani bisingo klaijak monu thana bai khobjak kanchan chora kamingni Takhuk Sanjit Tripurani Bihik Bokok Golapi Tripura Thangnai 2 tarik salmarini 10:30 tamani jorao Bosai Sanjit Tripurani Chakrini beton 30,000 rang uthogoi bahajongni rungnogo thanggoi bahajongno admission khai kabomani yagulo nukhungo kipili phaikya Bokok Golapi Tripura paithago Takhuk Sanjit Tripurani Bihik Bokok Golapi Tripura Bosai Sanjit Tripura no Bihik Golapi Tripura phone khai saharka ang nogo mathangrana ani ama belakhino emergency sak hamya hinei bosaibo bihingno poito chawoino bihingno thangnita ako nai phaidi hinei riwi rohorka Takhuk Sanjit Tripura Bihik Golapi Tripura no phiaba Takhuk Sanjit Tripura ni bihingni kaming hingke Assam sagorma kamio hinei Koktuma phiaba tabukbo sakpailia nukhungo kipili Takhuk Sanjit Tripura ni Bihik Bokok Golapi Tripura phiaba Takhuk Sanjit Tripura ni Bihik Bokok Golapi Tripura jefro bumani nogo thangnani hinei kok sawoi bwsaibai kwchang kwchang thanglaipuru tai bwsaino saharjak roban dino eba sandeni dino ang nogo kifilnai second train bai hinei bwsai Sanjit Tripura no Bihik Golapi Tripura kwchang kwchang ke phone bai kok saharmani phiaba paithago Takhuk Sanjit Tripura ni Bihik Bokok Golapi Tripura nukhungo kifili phailia phiaba Takhuk Sanjit Tripura ni bwhajak khoroksa jotoni kusu bonot langui thangka Bihik Golapi Tripura phiaba tabu bo jaga tongui tongkha saimia paithago Takhuk Sanjit Tripura Bihik Golapi Tripura ni mungoi monu thanao affair khlaiga hinei Koktuma Takhuk Sanjit Tripura hangke tabu 36 gor aro bini posting angoi tongo bo hangkha tiasar chakiri khlai tongo phiaba Bihik Golapi Tripura hangke nukhungono nukhung chalogoi tongo yang Takhuk Sanjit Tripura hangke Bihik busa tai nukhungni bagoi bo thuya chaya karei duty tongoi chakiri khlai tongo Tripura ni post tiasar Takhuk Sanjit Tripura ni tongthai nok hingke 82 mile kanchan chora kaming hinei sawi khnarikha Takhuk Sanjit Tripura chini koktibni phuningbai paithago Takhuk Sanjit Tripura Bihik Golapi Tripura kmomono tei tongko songtongnai Tripura sa phatar hasteo samung tang tongnai Tripura sa eba chakiri khai tongnai Tripura sa eba ayengo rungsrungui tongnai Tripura sa borokno koikha tai Tripura hasteni Tripura sa khagana mayagana Tripura sornobo koikha Takhuk Sanjit Tripura Bihik Golapi Tripura ni bagoi Bihik Golapi Tripura no jesa jaga phano nugui tongkha hingke sahar jadi hinei tai Bihik jodi phaya angui tongwibo bahajongno phano mankha hingke bo chajago phiaba bo Bihik le kobuni chilano se hamjagoi thangka hingke bo kobuni chilabain thangto phiaba bahajongno le bo manane nango hinei sawi khnarikha Takhuk Sanjit Tripura tai koikha Tripura hasteni joto Tripura sa khagana mayagana Tripura sarokno tai Tripura hasteni phatar hasteo thangoi samung tang tongnai rungsrungui tongnai tai chakiri khlai tongnai joto Tripura salukorokno koikha Takhuk Sanjit Tripura nukhungo chana kribo hinaniya nukhungo rang puisani obab hinani boya nukhungo nok hamya hok hamya hinani boya phiaba bosai chakiri khai nogono khina nogono sotaina nogono chanani sudo busak kothamno tei naikului songoi chai tongnani obosinsi malia hingke tabuk hingke kobuni chelano se tei kharo phiaba omo hai tong halok sitra salburum burum no ongoi tongo kaisani nugui te kaisa srunglaimani hai phiaba omo hai rokno terek Tripura hastini Tripura jok bwrei wngtho Tripura sasala wngtho omo hai rokno sarinani nangnai omo hai sariya hangkai bwskangni salo tebo tong halok deroi mano eba baksa chela phano bwrei phano wngtho majra kotor berjagoi mano police nai mutharongni bwkhaktei Tripura hastini Tripura jok bwrei tei Tripura sasala rokni tong halok tabuk belakhino hamya tangui hingkai baksa hingke Bihikno butharo baksa hingke bwsaino butharo phiaba paithago kobuni chilano tei kharo kobuni Bihikno tei kharo obahaino ongoi tongo Tripura hastini tong halok phiaba Takhuk Sanjit Tripura bini imang bwsano kolok kotor khainani tai nukhungo bahaike kahamke tongnani omono teino Takhuk Sanjit Tripura thampui warjak bo warjai haike yongkhak warjak bo warjai haike muktri phaibo muktri phaya haike omo haikeino bo duty tongoi Bihik bwsani bagoi wansugoi bo chakiri khlai tongmani Takhuk Sanjit Tripura phiaba tini Takhuk Sanjit Tripura ni bwkhano tini Takhuk Sanjit Tripura ni Bihik Golapi Tripura tini bwkha sabai klang hangkha
Takhuk Sanjit Tripura ni bukhano sabai kalangkha Bihik Golapi Tripura nainedi Takhuk Sanjit Tripura chini kok tibni phuningtwi tamur saka tai lukorongno tam hini kok kasarkha khananedi chini kok tibni Koktuma Takhuk Sanjit Tripura ni Bihikno tai busano je jaga pha nugui tongkha hangke lukurok chini kok tibni kok dukbai kwrwngwi sahatdi sagar Takhuk puilano lampugono chini kok tibibo no chini kok tibi na hambai sir sagar dini Bihik je kemau mani bod dini gotna amo sir amo gotna angka chini to salary 1 tarikh habo do sir engkai bona ang saka cheraine admission angna bagai beton ti sagai ningkisa school thane engkai bosawa no tini to lengyo 1 tarikh thanglia khana 2 tarikh thangano hini chao engkai ঠিক আছে thani 2 tarikh কোনো গইয়া বলে টেনশন না জানা করে বলে engkai 2 tarikh bo 10টা 10:30 rangkarika 30,000 only 30,000 rangkarika ta engkai 30,000 rangkariye ani chere class 10 masa tong holy cross solenta bo engkai o jaga thangka bo o jaga thangai phaika mane school admission khai boy roktei phaika ta sir engkai o dino babu watoi kisa phu wati wajak hene engkai thangka nogo thangka ene engkai wati ba kisa lenai nobo lerkha ene engkai araita pone tinta mane tinta to araita bisingo ano phun khayo ango somoi duty engkai sawano ama hamya nogo emergency ang robbar phainai ni sai thangta engkai sai thang hene engkai to kaham kong nobo cherai bu masa loge telang thango robbar jeske kono sopaine second train bai ni sawo nini bukara para boro an bukara para hene engkai asam asam sagalma ang tiasar khalayo sir nini tomani posting ko jaga tabo nini tomani posting gora ani tomani posting engkai Chhattisgarh sir Dolai district and Dolai district ani to nok Dolai district no kintu ani posting engkai Chhattisgarh ta posting ang tongma hene engkai Birasimel Dolai district o jaga tongta engkai bono o dino je 2 tarikh ni ঘটনা o dino ang bono 3:30 সময় খালে মানে মোবাইল সুইচ অফ মানে তাই খুঁজে খলগলিয়া engkai bor thangka yang susur bari kol khaiga susur bari sao chok pai আছে ne oro ne oma hine borok sahorota nini bihini mohke Golapi Tripura nini mohke Sanjit Tripura norok ni nukung agi rago kono omo hai ro kurui sir kono omo hai ro kurui ke nang tabu kam wan sok ni bihik no je kubuni telabai da khatmani nakiba nukung ni komo thamanda kubuni telabai no kharkhana sir ani je daud dini tamo tension ba kono bhagwan ase bare mai khosane obabi ri kangsane obabi rang khoksane obabi bhagwan ase bare joto kisuno nokono sajangnai nokono thujangnai nokono khijangnai joto tere makhamno naijangnai athuk sibile bine ang kok chini kok miuso mapai ma karon hengkai ani buri busani bagai mapai mane saraya kang phais phaigla khamo ani jeo buri busa tongmane bonon manna nang mane ang terai ngai baise nini katabu de nini bihik sir nini bihik de omo kogrok saman ni phukna na phono ba girogo age ang to sir na din maso bosoro 2 bar si thau hengkai ang ko duty kori samai ro hengkai call ro khayo duty samai ro call ro khai ka hengkai ano sawota waiting man kai ne hengkai sawo je munai be kok sago noko kok sawo amai ro ni sawota abar bo call be khayo ano obotama misa kok sana ba ang call kai waiting man kai hengkai logo no call be khayo amai ta hengkai nini asal je tong thai nini para sir bo bolo khujang nabo abo mono RD block thana hengke thana mono PS kono nabo bo adbless disi to aba 48 koram sarata sir 48 koram sara hengke nang tabu je nini bihi kuman to ni thana ekho da kya FIR sir borok sono sungmia khaina thangka do ama song khaina thangka engkai borok sawo je norok 48 gonta bising tangi FIR khai phaya ama sakha do sir
engke chung verification faye nong FR de khlaimane abo chung receive copy re nai ni sauta borok engke borok mia police sang verification khaiga verification khaipaye ko tini thang na naika receive copy tini hanai mia oreliya mia relia noro 48 ঘন্টা bisingo tange FR khaiya ni sauta borok bo PSO khake no FR khone mono PS sir mono PSO আচ্ছা হাই কাবুক নং হাসিনি লুকুরাव সামু খাইনে মুসুং যে ফাটার হাসেরাও যে ত্রিপুরা হাসিনি লুকুরাव সামু কাং তंगै নাই বড় মুকাম কইনা মুসুং যে নিনি বিহিন নগুই দং হাंगे hello sir borono koina musugo ang mane ang to ani wife to sela nai thanga bang 100% ani guarantee doubt kai ang sudu serai no mana musugo ta o je phataro samung khlai tong nai ro chini tripura sarwa bahut bengaluru tong chennai tong delhi tong omai jaga samung khlai nai ro no je jaga nuk o jaga mane ani serai ni misise bumano nangya serai ni baga sang norong mas mayo norong makrong mane আচ্ছা আচ্ছা da hange hambai takhuk nung chiri kok tv no kerungman bagai tamungi hangai nini bihi kubai tomani bhujo to chung kubai man bhujo help khai man bhujo to chung kari man chungap no site ko nai nai kai phatar haso chini je tiprasa maya ganang kha ganang ro kubang ma hai lukurong chuwa bu tongo omo hairong no chung contact khai chung kerung hanai kerung hon bisiti chung nono nini bihi no ya phataman bisang ya phataman sa aptai to nai nai takhuk ঠিক আছে স্যার স্যার কিছু সাইট গৈ ইয়াপারে রিমা খাই তাইব কাহাম বুমানা নাং ইয়া বসা মাখান চলেও স্যার da hambai